အားလုံးမင်္ဂလာပါကျွန်တော်နာမည်ကတော့မြန်မာ crafter ဒီနေ့ဗီဒီယိုမှာတော့ကျွန်တော်က Minecraft 1.17 part 1မှာဘာတွေအစ်စ်ပါလဲဆိုတာကိုကျွန်တော်က speed run လုပ်ရင်းနဲ့တခါတည်းလေ့လာကောင်းမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီတော့ 1.17 part 1ရဲ့ trailer လေးကိုယင်ကြည့်အောင် let's see ဒီတော့ကျွန်တော်ကဒီနေ့ Minecraft ထဲမှာအဲ 1.17 ကို speed run တော့မဟုတ်ဘူးဘယ်လိုပြောမလဲအဲ 1.17 မှာပါတဲ့အကြောင်းအရာတွေအဲ exolotl တွေ goat တွေ ဘာညာ တာရကတွေ ပြီးပစ္စည်းအများကြီးပါတယ်ဟုတ်တယ်မလားအဲ့အရာတွေကို survival ဆော့ရေးနဲ့ yeah speed run လုပ်ကြပါဆိုရင်လေ let's go ဒီတော့ကျွန်တော်တို့စပါပြီခင်ဗျာပထမဆုံး war ကတော့ ပါမတော့မပြောင်းလဲသေးခဏလေးကျွန်တော်တော့နည်းနည်းတော့နောက်ကျသွားပြီထင်တယ်တရက်နှစ်ရက်ဘရာဒါမဲ့လဲစော့ကြအောင်ဟာအတန်းမပါဘူးလားโอเคရရရအတန်းပါရော့ရော့ရော့ကမ်ออนဒွန်ကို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 ဟေးအေးမန်ရော့အတန်းနိုင်ဆုံးအဲဘယ်လိုပြောရမလဲမရှုံးအောင်ကစားပါဘောတော့ဘီကိတ်ဖန်ကလစ်ထဲမှာပါတဲ့အဲကြောက်ကူကြီးတွေလည်းတွားကြည့်အောင်မလေးဟုတ်တယ်မလား ပြီးရင်အဲဂုတ်လည်းတော့ရှာအောင်မယ်ဂုတ်ကကြတော့ရှာတွေ့မလားမရှာတွေ့မလားမသိဘူးပြီးအက်ဆိုလိုတော်လည်းရှိတယ်ခင်ဗျာအဲ့တော့တွေးနိုင်သမျှလို့ပြောမလားတွေးနိုင်သမျှရှာတာပေါ့ you die မင်းလည်းတည်မလားတည်ပြီတစ်ချက်ပဲ very good ကျွန်တော် Minecraft 1.17 Bedrock Edition ကမဒေါင်းရသေးလို့ Java မှာစောနေတာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ Java တော့အဲဝယ်ထားရဆိုတော့ဒေါင်းရလည်းလွယ်ကူလို့ဟောဘက်တော့လည်းဝယ်ထားပါတယ်ဒါပေမဲ့ Microsoft တူကကြောင်နေလို့ဆိုရင်မဒေါင်းကျင်တော့လို့ဘရာမိုက်ခရိုဆော့ဟုတ်တယ်မလားမင်းမိုက်ခရိုဆော့ကိုကြိုက်လားအေးရပသူမှမကြိုက်ဘူးအေးရမပြင်းတော့အဲ့ဒါမိုးချမ်းအပြစ်ပဲကျွန်တော်ကတော့တော်တော်များများစင်ပြေနေဘရာအေးရမပြင်းနဲ့ရမပြင်းနဲ့အာ ငါဒီကောင်းလေဟဲ့โอเคโอเคတေးပြီတေးပြီတေးပြီမင်းတေးပြီတေးပြီတေးပြီယေးအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ပထမဆုံးရွာတော့တွေ့တယ်အာကြောက်ကူကြီးတွေတော့မတွေ့သေးဘူးโอเคငင်းနေနဲ့ရွာလေးကတော့ရွာသားရလေးပေါ့ဩဝိတ်ဒီအစားစာတွေလုပ်လို့ရတယ်โอเคโอเคပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့စပီးရန်လုပ်တယ်ဆိုတော့စပီးရန်လုပ်နေကြလူတွေတီးကြမှာပါဘာလုပ်ရမလဲဆိုတော့ဒီကောင်းကြီးကိုတတ်ရမယ်လေဟုတ်တယ်မလားအာအာဟာဟာโ
ဒီကောင်ကြီးကိုဘာလို့တတ်တာလဲဆိုတော့အိုင်းအောင်ရဖို့တတ်တာပေါ့ yeah yeah davey davey ငါပစိန်လဲကျိုးပြီအိုင်းအောင်လဲ၅ခုတောင်ရတယ် good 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 gg ပါ pro okay okay အဲ့တော့ဒီကအစားအစာအထုပ်တွေလဲအကုန်လုံးမှာပါတယ်ခင်ဗျာကျွန်တော်တို့ဆက်လက်ခီးထွက်ဖို့အတွက်ဒီအစားအစာအထုပ်တွေကအကုန်လုံးယူရမယ်ဒီနေ့တော့ခီးကအဝေးထွက်ရမယ်ထင်တယ် exolotor တွေဘာညာ goat တွေကအဝေးမှာဆိုတော့ yeah ဟုတ်ပြီမင်းအိမ်ထဲကပစ္စည်းတွေပေးလိုက်တော့ wow okay စိုးပါဦးစားလာတဲ့ iron pickaxe တို့ဘာလို့ရ ਈ ဒီမှာပစ္စည်းပါတဲ့အိမ်ကဒီဟာရော့တရွာမှာဆိုတအိမ်ပဲရှိတာမဟုတ်လားဒီမှာကြာတော့ဒီမှာတအိမ်ဒီမှာတအိမ်Okay, ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ဒီ wall လေးကိုလုပ်ပေးတဲ့သူများ Yeah, oh, good good. Special ပဲကွာ။ဒီဟာဆိုရင်အစားအစာတော်တော်လုံလောက်နေ။ဒါမဲ့လေလိုရမယ့်ရတခြားအစားအစာတွေလည်းယူအောင်။နေရာဒီနားလေးမှာများ mind to light ရင်ကောင်းမှာထင်တယ်။ Oh, yes, yes, yes. မတွေ့ပြီတွေ့ပြီ mind တွင်း။ဟုတ်ပြီ။ Let's do it. ဒီမှာတွေ့ရလားတော့မသိဘူး။ကဲလေ iron 2ရလားမသိငါတော့။What? Biden. Explain. Okay, Iron ကပုံစံပြောင်းသွားပါပြီခင်ဗျာပထမဆုံးတွေ့ရတဲ့ဒိုင်းတာအရာတော့ဒီမှာကြည့်တယ်ဟိုပိုးကောင်ကြီးလား Bruh, ပတ်ကြည့်ရမသိ Iron ကလည်းဘာပုံပြောင်းသွားလဲမသိပုံမှန်တူးနေကြအတိုင်းလေးပဲဒီအောက်ထဲကိုဆင်းသွားမှာပေါ့နော်တစ်ထစ်ချင်းစီYeah, ဘာတွေတွေ့မလဲတော့မသိဘူးကျွန်တော်တို့အဲ့တော့ဒီအိုင်းပဲဆင်းသွားရအောင်ကွာဟိုးမင်္ဂလာနှစ်နှစ်ခင်းလေးပါခင်ဗျာဟုတ်ပြီကျွန်တော်တို့ရဲ့ update ကတော့ K fan clip ဆိုတော့လေ mind ပဲတူးတာပေါ့ခဏလေးခဏလေးခဏလေးဒီမှာနည်းနည်းတော့တွေ့ပြီနည်းနည်းတော့တွေ့ပြီတွေ့လားအမဲရောင်ဒါခိုးဖြစ်မယ်ခိုးဖြစ်မယ် yeah ခိုးဟုတ်လား
Yeah, cool. Okay, man. Cool, are they bones and young white? Jiao Dong, they gon' know bones and young white. Good, good. A cool, do it at two char moody at all. Cool, are they bones and young, eh? Iron lap bones and young, eh? Be iron ga, iron don't like me jarro, no? Iron below biomade. Iron patchy gong jarra. Yeah, go bale bauma, go bam, yamalo. Maybe, general command, Georgie, you know, Janie, Laramati. Wait, Tuzana, do you? Copar! Copala! Copala! Yeah, copar! Gila. Yeah, man. Copar! Okay, copar, don't do it, but don't jala, Matthew. Sanji, man. I think, don't do it, not don't jala. Do you want not don't see this, man? Leitong, yeah, don't do it, not don't jar. Leitong, gani? Leitong, gani? Couldn't don't be on with. Oh, do I? น่ะต้องว่าดิต้องๆที่จ๋าเลยน่ะต้องจ๋าจริงจ๋าเมต้องๆจ๋าจริงจ๋าเมโอเคโอเคนี่มากอปป้าดิอายเว้ยมารู้บ่าต้องลงยามเลยเหรอไม่ติดอยู่จนเราอ่ะอสอสอถั่วตาတော့ก้าวเลยเนาะเวดิชิมาတော့ปิสิอายปาเลยปิงอายอนแลเนเนยาราเลยสรเอาเส้นปีนเลยพี่โอเคโปรอะคูที่ตูเนี่ยတော့บ่ามาทูซั้นตาတော့ไม่ถั่วละเตออเคโอเคโอเคยောက်ไปยောက်ไปยောက်ไปอ่ะคริปาฮะเอ๊ะบ่ากัวหมูจ้านอ่ะเลยลั่นเสียไอ้แท้ตา ว้าวดังอารมณ์ไม่ตื่นปูได้หาดิมายเว้ยโหออกมาจี้ไล่อเมยอ่ะจောက်ตรงนี้โหมาเนเน่เนเน่แม้ได้จောက်ตรงนี้พี่หน่วยไปนี่ล่ะบ่าจောက်ดิเลยโหมาတော့ไอรอนตื่นไอรอนก็ตื่นไปไว้สรไม่ทูช้าတော့ปิงอปอแท้มาတော့อซ่าๆเฉ็ดทําเว้ยปิงออกแท้มาก็เอ้ยโหอ่ะบะยอกไว้เลยก็ป้าโหเฉ็ดจี้อ่ะก็ป้าโหเฉ็ดเลยอ่ะเนาะกึกๆๆเออสรอย่างคณะเฉ็ดไทนะอ๋อ Okay, go back out, go back out, chill in, go back in, go yard, come ya, yeah. Now, Balolo yale, go back in, go net. Let's go back in, go. Crafting table, man, in a Sanji out. I'll let me do go back in, go net, Balolo yale. The Baido. What? Go back below. Oh, canali, piano. Go back below, lower, go back below. Eva, qua, bado, yo, brr. You the aigua, bado, nemdy. Can I go bab low, go bab yellow luyala? Melolu yang, lolum yang a day, oh yeah. Okay. Lightning rock, oh, tibi da. Mojo lue, lego, don't we are, no? Dima mojo lue. At a mo chain to a detail where mojo be name. ได้ๆๆเย่ไม่ได้ไม่ได้โคแต่แม้งาตั่วๆอะต้องไม่ဝင်ได้อีกกูโบแล้วไม่ยัวได้อูสรอย่าอ่ะมากอปเปอร์โกดงสรเองกอปเปอร์อินกอปเปอร์บล็อกเย่ๆๆด่าတော့บล็อกไดบ่เว้เนาะไอรอนบล็อกเลยเลลุยะโลกอปเปอร์บล็อกเลยเลลุยะมาบ่แต่แม้จนตีได้ตะเฉ็ดกาดีเทรลเลอร์มาจี้ได้เลยกอปเปอร์อ่ะอเส้นหยองผิดเนี่ยไอ้တော့จาวอ่ะတော့ ปะปုံซันเยอะတော့ไม่ติดอูปัจจิโอฉะไลน์อายุยะบาดเด้อ่ะเปียวจ๋าอีฮะโอ้ไดมอนด์เอ้ยไดมอนด์เยเยเปียวจ๋าเราการกองลาတော့ไม่ติดอูไดมอนด์ก็ตุยว่ะไดมอนด์น่ะปုံซันไม่เปียงว่าอูไอ้ทิงค์เนเน่เปียงว่าเยเนเน่เปียงว่าปုံซันอะหมายอีတော့ไม่เปียงว่าอูเนเน่တော့เปียงว่าเด้อกึดๆ โอเคดูอ่ะออนไลน์มันน่ะตรงมั้ยอ๋อตรงๆตรงๆมั้ยเย่ตรงๆสุปิกเกสช้างลงพูดอศีเปียกว่าเดี๋ยวดีมาแล้วก็ป้าดิชื่อเลยก็ป้าไม่รู้တော့อูตอบีก็ป้าดิไม่ดูတော့อูดันเนี่ยดีอแม้อย่างจောက်ตรงเนี่ยป้าตรงนี่แหละไม่ดูดูจิอ่ะดันเนตาตรงเนี่ยดูเลยคอบัดดีสเลทเดคอบัดดีสเลทโอเค ไม่เดะตลอดไม่เดะพรีดิคอลเอาไปเอาแท็กกูตั้วให้บลูนี่บลูกอมเลยเอาแท็กมาชื่อดีเลยเนาะอ้ายจั่นดีเลยตรุเปล่าတော့ let's go อะคู
Aku wine level jia, wine level go ma, hobi. Wine level go go. Who outer tea doesn't me? Go soro, aku a belao yao doabile. Chow piro. Oh wait, barrel yao ne. Got jinam ho lamde. Huh? Wine level belao yao wa. Wine level lima. Ha, toru miarola. Lu nga chi bu ra ro. Ao ko toa lu ya ye no. Nga aku ro nga toa ra ba wa phe ne. Ba ro chi chi. Oh, I think aku pa wan ma ma pa de u. Pa wan ma ma pa de u. Pa tu ma pa lao de the ne. Ya pa tu a di ne kou ma thwa me de. Hobi a po pyan ta aw. Nga ro a ra so yin nga ro cave de ma twei tin da law ga ro a mya yi twei bi twa bi so ro. Ai aku pa la de goat ye exalator ye twa sha ja me. Yeah, let's go. Oh my spider leshi de khmya. Yang ye min lo. Oh ba bi khmya. Wait, min lo tui lai da. Khana le. Kai. Min lo tui lai da. Where is it, Bamaro? Candles! Wait, yeah. Okay, Ada ka candle blue low. Piao nine low yare. Piao nine blue low less in to ga. Pia oh. Yeah. String yellow, eh? String she baby. Okay. Okay, as when Pia oh low up. Pia oh low, eh? Pia the la low, eh? As when. How do you know Pia the la shaya? Pia oh, baby. Yes. Now ni ala. But wait, ngaro dilo tau ao nga ma mi pya oun ko yu bo twa bilo pyo am le mi bo le ma shi u so di ai ma phyo wa kwa. Ah, pya yo tau le ha. Ba mi phyo. Pya oun si ya e se ba no, pya ta kaung tau pi yo twa tu pya oun le pyan win wa. Good. Okay, pya oun le 3 ku, da le 3 ku so candle 3 ku ya bi. Wow, how cool is that, bro? Dane nga tao mi blo thon am le. Ko mi chin ne tho a la mi no. Ha kwa nga ba lo di o ma la ke mi ya ro. Di ma chao gu yi ji nga kan so lai da kwa, bro. Chao gu yi ji a lao lao shi nya o. Ho ba na ma twa yo. Mind she tu ne. Ha chao gu yi ya ji ya di ma. Aqua gala manga nga kan so lai da. Ha ba lo di nao ma la mi ya de ma de. Pin di ma iron ne paw. Ya bi la. Yay! Hopi. Good. Sha pwe twi shi mu a te ya yi. Ai do phiao nai ne o mi chin ne thon ma de. Oh pi bian hnein lo ya de. Hop ba bi. Pi bian thon me. Years later. Alright, Toby. No more. I'm a charging off. The ancient in Dream Model, Shava the Dwila, Menu Hariale. Ah, my game OC. G A M E. Ah. Sorry, Chi lo me out. Can I cheer half when I over? Yeah, game OC. G A M E M O D E C. Bruh. Huh? Mo oh. Mawalu game. Game GAMEMODEC. Yeah. Yabby. Create demo. Okay. Time set day. Hobi Toby. Mashan, I know. We know how to have a problem with you. Thank you, T Laro Matiu. Dima no. Sign ma, Saja da Yelai, being close square insect. Trilla. Hello, young chelo ya. Good. As in a D close screw, Jada or air with Jada. Ma, you are young chelo ya, qua. Yo, trailer. I don't pull me pollen. Good air of my bean, dale, glow item. Era draw, boom, my hand, and do what lane and trailer. Now can't you lane ya? Be dab by them, Dave. I don't know. Be dab by them. Yeah.
go go tô đẹp nhá vậy hậu chị hậu chị kéo vào mẹ bà lúc mà cả nào hiểu ngao cả ha cả lắm mà cả hiểu cam là la cả đi ha cho đồng biên đi đi ha truy làm mà biết rồi lúc bông làm hồ nó ha mà cả nữa that's fake đã tự ý khi nào để ăn xong nó rồi câu tiêu thì mà tha gì mà nó bị survivor bóp giáo mà bị đi tao đó mà nề gì à chào đi chào đi la đi la can đi làm du lạc bro bro can nó mà là can nó mà là thế mà tôi ngáo can nó mà là can lấy mà can u ha ha can lấy mà can u hiểu gì ô vậy mà can u mà can nó lấy giả vào đi bên đội tập bò về lâu thà bỏ qua yo thì mà close quế cả rồi cho nó được tê u để cho mà bà bầu này nhái xì từ bầu này yeah my dude hello ô anh chồng đi đấy em nhớ rồi xì để qua why good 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 my dude yeah yeah critical oh đi con lấy số mai đấy đi con lấy số mai đấy đi con lấy số bây giờ mà em bắt tiếc xét cú spy glass đấy spy lâu lì ai good my dude bên này đẹp nhá ha aha good good okay ngầu tui à là ngà chi nhé chỉ đó đi video survivor nè số là bà đấy ồ cái này cái này yai chỉ đó đi video survivor nè số là bà đấy giờ chỉ chú biết rồi chỉ chú biết rồi nào video mà biết được chưa mày bye bye